Keď som bol malý chlapec a chodil som do školy v Nemecku, there was one subject in school which I didn't like at all. bol jeden predmet v škole, ktorý som vôbec nemal rád. I hated it so much, that's why I never did anything for it. Nenávidel som to tak, že som vôbec nespravil nič preto. And that's why everything was blank here. A preto vlastne tu nás som stále mal prázdne miesto. Shall I tell you what subject that was? Mám vám povedať, aký to bol predmet? It was English. Bol to anglický jazyk. I hated English. Nenávidel som angličtinu. It was an awful business for me, English. Bola to strašná záležitosť pre mňa, angličtina. One day I came to school Jeden deň som prišiel do školy and the teacher said, today we are going to write an English dictation. a učiteľka vravela, dnes budeme písať anglický diktát. Oh, I knew I was absolutely blank up here. A vedel som, úplne som bol vymazaný. I knew nothing. Nevedel som nič. So I took my exercise out of my school book. Zobral som svoje cvičenie And I z write- knihy, z tašky. I wrote the dictation. Napísal som diktát. I wrote. Písal out. som. I handed my book in. A odovzdal som svoju písanku. Next day, Druhý deň, when I came back to school, I got my exercise book back. keď som prišiel do školy, dostal som moju písanku späť. When I opened it, A keď som ju otvoril, I nearly fainted. skoro som odpadol. Red ink all over. Červený atrament. Všade. Červené more. Mistakes, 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 Chyba, mistakes, chyba, mistakes. chyba, chyba, chyba. I remember I had up to 5 mistakes in a single word. Pamätám sa, že som mal 5 chýb v jednom slove. That was an Olympic record. To bol olympijský rekord. And then I put that exercise book into my school case and I was walking home. A potom som položil tento zošit do tašky a išiel som domov. And the closer I came to my house, the heavier my school case A became. čím som bližšie prišiel k domu, táto taška sa stávala ťažšou a ťažšou. With every step I remembered my mistakes. Každým krokom bližšie som pamätal na svoje chyby. They were so heavy, so heavy. Boli tak ťažké. And suddenly I stood still. A zrazu som zastal. I thought, wow, I know what to do. A som si pomyslel, viem, čo mám spraviť. Opened my school bag. Otvoril som svoju tašku, I took that exercise book out. zobral som tento zošit I threw it into a ditch. a odhodil som ho do popolnice. I went into a shop and I bought a brand new exercise book. Išiel som do obchodu a kúpil som si úplne nový zošit. I put the new exercise book in my school case and now I was going home. Položil som si tento zošit do tašky a išiel som domov. And the next day I started with a clean page. A na druhý deň som začal s čistou stranou. All my mistakes were forgotten. Všetky moje chyby boli zabudnuté. Do you know what I want to tell you with this? Vieš, čo ti chcem povedať týmto? Hear the word of the Lord, you people of Czechoslovakia. Počujte Božie slovo, ľudia Československa. If you spoil an exercise book, Ak zničíte jeden zošit, doesn't matter. nezáleží na tom. You can throw it away Môžete to odhodiť. and go and buy 100 new ones if you've got the money. A môžete ísť a kúpiť si stovky nových, ak máte peniaze. But Ale if you spoil your life, ak zničíte svoj život, if you spoil your life with sin, ak zničíte svoj život hriechom, you cannot just throw the old life away and take a new one. nemôžete odhodiť svoj starý život preč a zobrať nový. Because we only got one life. Pretože máme iba jediný život. We only got one life. Pretože máme iba jediný život. Yet, A predsa, this is where the gospel comes in. toto je ten bod, keď evanjelium prichádza. No matter how much you may have spoiled your own life by sin, Nezáleží, ako mnoho si zničil svoj vlastný život skrz hriech. be it alcoholism, be it adultery, Či si bol alkoholikom, alebo si bol neverný, be it occultism, alebo okultizmom, or be it any other sin. alebo hociakým iným hriechom. The blood of Jesus Christ, his son, cleanses us from every sin. Krv Ježiša, jeho syna, nás očisťuje od všetkých hriechov. Hallelujah. Halelujá, Hallelujah. halelujá.
I challenge you, whoever listens to me, Ja vás vyzývam, nechce ktokoľvek, kto ma počúvate. bring your life to Jesus Christ Donesie svoj život Ježišovi Kristovi. with all mistakes, So všetkými chybami, with all failures, so všetkými prehrami, with all bondage, so všetkými poviazanosťami. and He will save you, A on vás spasí, forgive you. odpustí vám. Amen. Amen. He'll give you a brand new book, so to say. Dá ti úplne nový zošit. And you will start today with a clean page. A začneš dnes s novou stranou. Old things are passed away. Behold, all things are new, is what God says in the Bible. Boh v Biblii hovorí, hľa všetky veci pominuli, činím všetko nové. Hallelujah. Halelujá. That is the gospel. Toto je evanielium. From old, He makes new. Zo starého robí nové. And I'm not just saying this